Azul. Azul d ameqqran, azul fell-awen. Donc, ass-agi j'ai décidé wakken ad xedmeɣ ciṭuḥ-agi la vidéo. Xaṭer, à un moment donné, neggra-d deg yiwen n zzman anda skud bnadem yettsusum, skud d netta i d-yettbanen yeḍlem. Zik deg yiwen n lweqt, neqqar-as win yessusmen, c'est que yesɛa la sagesse, neɣ ahat yettqadar, axaṭer yettsusum, axaṭer ur yebɣi ara ad yekcem deg yiwen wannar, yettwali-t netta yeddipasi-t mliḥ mliḥ wannar-nni. Mi di lweqt-agi deg wagi d-neggra, ma yella yessusem yiwen ad yemmečč lḥeqq-is mliḥ, parce que neggra-d deg yiwen n lweqt anda d win iheddren aṭas ɣef medden i d-yettbanen zeddig, xaṭer netta ihedder ɣef wiyaḍ, mi netta ulac wa iheddren fell-as. Et neggra-d alalmi d wikad msakit i yellan ur ttcemmiten ara, d wikad yellan ur heddren ara kan ayen yesɛan lmeɛna, d wikad i d-ibanen mesxen, axaṭer wikad yesɛan lweqt, neɣ wikad yesɛan ddɣel daxel n wul-nsen, d wikad i iheddren fell-asen i wakken ad ten-smasxen. Qqaren-ak si zik, d ucmiten i yettcemmiten, d imeɛfan i ifuken aman. Et que, donc, ciṭ-agi la vidéo, xemmeɣ-awen-tt-id i wakken ad d-hedreɣ ɣef yiwen n sujet akkenni. Donc, je vais dénoncer une personne, un chanteur. Et c'est pas de mes habitudes, xeddmeɣ-d le genre de vidéo-agi, mais nekkini ma yella bnadem-agi ixeddem-itent deffir weɛrur neɣ ddaw lqaɛa, kak i d-hedreɣ face. Donc, usiɣ-d akken ad d-hedreɣ udem ar wudem. Et malheureusement, bnadem-agi-ni ur yezmir ara ad yeqqim ad ihder udem ar wudem. Donc, ass-agi-ni, j'ai décidé akken ad d-hedreɣ akkagi, parce que il a abusé. Mi tella l'affaire personnelle gar-aneɣ kan et tout, y a pas de problème. Mais asmi tuɣal en public, yerra-tt netta en public, dinna ula d nekk j'ai décidé ad tt-id-rreɣ en public. Donc, bnadem-agi-ni, à un moment donné, il avait, chanteur-agi, il avait un problème avec un artiste, un artiste kabyle, un chanteur, il a un problème avec un artiste. Parce que déjà, le sens yemgarad, yemxalaf, quoi. Donc, bnadem-agi yenna-yas, voilà, yergem un artiste avec un langage de rue, anda yessexdem kra n lehdur mačči akk d imeslayen, donc yessexdem kra imeslayen mačči akk deg umkan-nsen, mais bon, apparemment, d wagi le niveau-ines, donc pas de problème. Donc, bnadem-agi-ni, il avait ce problème. Nekkini, à ce moment-là, donc, à chaque fois nekk ma waliɣ lḥaǧa yeɛnan taqbaylit, ttenṭaqeɣ-d. Ttenṭaqeɣ-d axaṭer je ne suis pas hypocrite, ni envers moi-même, ni envers les autres. Donc, neṭqeɣ-d, nniɣ-d tikti-inu. Nniɣ-as comme quoi, voilà, yiwen ma yergem tigejdit n teqbaylit, d taqbaylit i yergem, il fallait pas. Donc, ur ilaq ara. Et que bnadem-agi-ni mi d-hedreɣ akkagi-ni et tout, ur d-rgimeɣ ara le chanteur-agi. Donc, j'ai défendu l'autre personne, mais bla ma yella regmeɣ-d wagi-ni. Mais netta pour lui, vu que j'ai défendu l'artiste-agi-ni, donc, am akken aql-i contre lui. Yerna axaṭer netta yekker-d di lɛeqliya-nni les clans. Donc, ma yella telliḍ avec celui-là, donc, aql-ik contre l'autre. Et nekkini, jamais lliɣ akkagi. Donc, ḥemmleɣ akk inaẓuren-nneɣ. Ḥemmleɣ akk inaẓuren-nneɣ, jamais sɛiɣ un problème akked yiwen. Donc, akken i ḥemmleɣ Sliman Ɛazem, i ḥemmleɣ Lḥesnawi, i ḥemmleɣ Meɛṭub, i ḥemmleɣ Ayt Mengellat, i ḥemmleɣ Crif Ḥamani d Xelwa Lwennas, ad ten-yerḥem Rebbi, d Yidir et tout. Donc, jamais sɛiɣ un problème di ccɣel-agi. Et puis, donc, bnadem-agi-ni yexdem un truc, c'est que daxel lmux-is, l'histoire-agi tḍewwer daxel lmux-is, c'est que ssufɣeɣ-d umbeɛd yiwet n tezlit. Ssufɣeɣ-d yiwet n tezlit anda s-qqareɣ Yir lqum. Donc, ɣennaɣ-d une chanson ɣef la société. Jamais visiɣ yiwen daxel, meḥsub akkagi, en particulier, jamais akk i d-iɛedda yiwen akkagi di lmux-iw, ad t-id-visiɣ, neɣ ad t-id, donc, netta yenna-yas taɣect-agi yecna-tt fell-i. Donc, pour consacrer toute une chanson fell-ak, a bnadem, dagi cukkeɣ tḥusseḍ iman-ik d ṣṣeḥ, fell-ak i teddawar lqaɛa-agi. Donc bon, netta yefhem-itt akkenni, apparemment mačči siwa nekkini kan, nnan-id wiyaḍ belli mkul ma d-issufeɣ yiwen tizlit, yeqqar-asen fell-i i yecna, fell-i i yecna, donc voilà, maɛlic. Donc yettḥess iman-is meskin akkenni, ad t-yecfu Rebbi deux fois, en tout cas, xaṭer yehlek, mi mačči yiwen lehlak kan i yehlek. Donc bnadem-agi, nniɣ-asen fell-i i yecna et tout ça, nemlal-d deg yiwen umkan, anda isellem-d akk ɣef tout le monde, ɣef lɛibad akk yellan dinna, nekkini yewweḍ-d ɣur-i, il a fait un geste. Mais bon, le geste-nni, en tout cas, nekkini d aḥqar i t-ḥeqreɣ, mačči d aqraḥ i yeqreḥ lḥal, wiyaḍ daɣen yellan dinna daɣen d aḥqar i t-ḥeqren, donc i iḍur siwa iman-is. Et juste après, donc, nekkini daxel lmux-iw, y a pas de problème, ulac aɣbel, txedmeḍ le geste-nni, ad k-iɛen Rebbi, t'es pas obligé tḥemmleḍ, y a pas de problème. Donc, jusqu'à là, maɛlic. Après, yehder lehdur deffir weɛrur, même d yir lehdur, d ayen ixeṣren et tout ça, que ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ dagi. Mais, maɛlic, thedreḍ-ten et tout ça, ad k-iɛen Rebbi d kečč i d-yennan. Nekkini di ddunit-iw qqareɣ-as am win yennan, am win yumnen, c'est pareil. Ttarraɣ-ten deg yiwen le sac. Wikad iheddren deg wikad yettamnen, ils sont tous pareils en tout cas. Donc ula d Rebbi hedren fell-as, alors là nekkini. Donc nekk d bnadem kan, d lɛebd, d amdan am yimdanen, donc y a pas de problème. Et bnadem-agi, donc, yewweḍ à un moment anda ssawlen-iyi-d une production, akken ad xedmeɣ dagi di Paris pour un spectacle pour le mois de septembre-agi-ni, ad yilin di le Dôme de Paris. Donc le producteur yessawel-iyi-d, ɛṭat ṣṣaḥa, le producteur-agi, que je salue d'ailleurs, yessawel-iyi-d s leqder et tout ça, donc yenna-k voilà, nessawel-ak-d ad tiliḍ yid-neɣ di l'hommage ara nerr i icennayen n teqbaylit, Slimane Azem, d Lḥesnawi, d Lwennas, d Ḥnifa, et cetera. Donc ça m'a fait plaisir. Nniɣ-as oui, avec un grand plaisir. Yenna-k comme voilà, tɣennaḍ déjà Slimane, tɣennaḍ Lḥesnawi, tɣennaḍ Lwennas et tout ça, donc wikad-agi. Yenna-k donc ad tiliḍ yid-neɣ, nniɣ-as ça fait plaisir et tout, ɛṭakum ṣṣaḥa, mi textarem et tout. Et llan inaẓuren nniḍen. Donc il m'a cité d'autres. Cité-yi-d rkul, yella wagi, yella bnadem-agi, yella uchanteur-agi. C'est un chanteur, donc nniɣ-awen-d, le mot artiste pour moi, c'est tellement lourd ɣef kra lɛibad neɣ ɣef kra les chanteurs, donc kan ad tiliḍ artiste, ilaq-ak tezwar ttrebga, mačči kan d ṣṣut neɣ d ayen nniḍen kan. Mais aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ ɣef ay ilaq ad d-tɛeddiḍ akken ad tuklaleḍ le mot artiste. Donc bnadem-agi, yedder-iyi-t-id, nniɣ-as oui, d'accord, ur s-nniɣ akka wala akka. Donc, axaṭer daxel lmux-iw, nniɣ-as bon, netta ad yexdem ccɣel-is, nekk ad xedmeɣ ccɣel-iw, yal yiwen, win i d-yefkan lḥaǧa i teqbaylit, mreḥba yes, y a pas de problème. Donc, nekkini teqqim dinna. Iɛawed-iyi-d le producteur-agi une semaine après. Iɛawed-iyi-d après, yenna-yi-d azul fell-ak, Wali, on a un sacré problème. Ya Rebbi d lxir. D acu-t le problème-agi? Yenna-k voilà, donc parmi les artistes-agi, neɣ wikad-agi d-ninviti akkagi, parmi nos invités, yella yiwen yenna-yaɣ-d ad tekksem wagini, neɣ je vais résilier le contrat. Donc ma yella wagi, nekkini ur ttiliɣ ara. Waw. Tagi cukkeɣ ur d-teḍra ara déjà, mais bon. Yenna-yas donc ad tekksem leflani akken ad iliɣ nekk. Donc nekkini yenna-yi-d akkagi, ẓriɣ direct d anwa. Et puis nniɣ-as oui, nniɣ-as ẓriɣ d anwa i k-d-yinin akkagi, yenna-k ya weddi non, amek teẓriḍ? Nniɣ-as a weddi, voilà, donc il a essayé plusieurs fois akken yessames ar wiyaḍ, akken ad yehder et tout, et tout, et tout. Nniɣ-as mais bon, dagi daɣen, t'as les occasions daɣen, donc ẓriɣ ara qu'est-ce qu'il a contre moi ces derniers temps. Yeɛni mačči siwa contre moi, mais je vois que mkul ma yili yiwen ixeddem ayen zeddigen, neɣ yesɛa lḥaǧa di ṣṣut-is, neɣ et tout, Walaɣ belli il essaye de casser la nouvelle génération. Ur ẓriɣ ara exactement qu'est-ce qu'il a contre la nouvelle génération. D wikad la nouvelle génération, wikad yuklalen vraiment. Parce que wikad-nni yettreqqiqisen kan am netta, ur t-jjinin ara. Mais yettagad wikad i izemren ad sleḥqen tizlit n teqbaylit neɣ la culture-nneɣ quelque part. Après, ur ẓriɣ ara exactement est-ce que d netta d ddɣel daxel n wul-is, neɣ d acu uceggeɛ i d-ittuceggeɛ, je ne sais pas. Donc bnadem-agi-ni, voilà, non, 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 wagi ma yella, d'accord. Donc, nwala-k tessabotiḍ wiyaḍ, nwala-k tessabotiḍ siwa win twalaḍ theddreḍ-as belli ixuṣ, ixuṣ, nxuṣ akk, je ne sais pas exactement d acu nxuṣ, ilaq ad nettenkar akk, ad nceṭṭeḥ arkulli. Donc, tessufɣeḍ-d déjà yiwet n tezlit, icebbi Rebbi, d iman-ik akk ɣef wayeg i d-thedreḍ di tezlit-nni. Theddreḍ, teqqareḍ-as win yebɣan ad ixdem isem, mačči d yemma-s ara yergem, un truc du genre et tout ça, ad ixdem, ilaq ad ixdem et tout. Effectivement, wagi k-yuran tizlit-agi-ni yesɛa lḥeqq, mais ur ẓriɣ ara ayɣer d keččini i iruḥen tɣennaḍ-tt, axaṭer tɣennaḍ-tt ɣef yiman-ik. Thedreḍ daxel-nni ɣef ssuq lxalat, dhu kan d ssuq lxalat, nwala justement anwa i ileḥḥun ssuq lxalat, yezmer ad ixdem une chanson, ad yattirer les gens s yiman-is kan, ilaq, même di les clips, ilaq alamma newwi-d ayen ixulfen les coutumes-nneɣ, neɣ leqder-nneɣ s teqbaylit. Ilaq alamma tewwiḍ-d des filles, et cetera, ad t-id-tesbanayeḍ akken nniḍen, i wakken ad d-tjebdeḍ win ara iwalin et tout ça. C'est dommage. C'est dommage que, axaṭer di lweqt-agi-ni, neɣ justement, mačči d le texte qui compte, mačči d lmusiqa qui compte, mais neẓra belli d ayen-nni nekreh i nḥemmel, et d ayen-nni i d-neqqar ur t-nḥemmel ara en réalité, i ttabaɛen medden s tuffra. Donc, yenna-yas akkagi, et puis le producteur-agi yenna-k: "Awali, on a signé le contrat yid-s", donc le producteur-agi yugi ad d-yini isem-is, ur yebɣi ara ad d-yini anwa, mais je le savais, donc nniɣ-as, voilà, d flan-agi i yellan akkagi, yenna-k: "A weddi, nekkini ur bɣiɣ ara ccwal, ur bɣiɣ ara awal, ur bɣiɣ ara ayennat." Ah, oui, je te comprends, le producteur, je respecte très, très bien le ayennat-agi-ines, le choix-ines et tout. Et puis, netta, c'est normal. Donc, anwa ad textareḍ, ihi? Iban akk anwa ad textareḍ, ad textareḍ bnadem-agi, parce que il a déjà plus de public que moi. Et xaṭer yesɛa trois fois plus la carrière-inu. Donc, nekkini en 2018 i d-ssufɣeɣ l'album-inu amezwaru. Avant, xeddmeɣ des concours national neɣ international, mais l'album-inu amezwaru yeffeɣ-d en 2018. Donc, imar-nni bdiɣ la carrière-inu officielle. Mais bnadem-agi cukkeɣ yessufeɣ-d en 98 neɣ 99. Donc, c'est fois trois. Nekk ur ẓriɣ ara exactement. Ur nelli de la même génération. Ur nelli di le même style. Donc, aql-i même jebdeɣ-d ces derniers temps, walaɣ d acu ara yeḍrun irkelli di tẓuri, walaɣ d acu yeḍrun irkelli, jebdeɣ-d iman-iw à un moment donné ces derniers temps, parce que walaɣ aṭas ara yesserwaten, donc, puisque Leqbayel-nneɣ, neɣ la génération n tura, iɛǧeb-asen lḥal userwet-agi, neǧǧa-ken ad tesrewtem, nuhni ad srewten, y a pas de problème. Yal yiwen d acu iḥemmel, mkul yiwen ad isel i temtilt-is, mkul yiwen ad itbeɛ i temtilt-is. Donc, nekkni nekker-d deg yiwet l'époque, imawlan-nneɣ rebban-aɣ ɣef yiwet n ttrebga, ur tt-id-nufi ara mi meqqrit. Voilà, on a été éduqué pour un monde qui n'existe plus. Donc, bnadem-agi-ni, yenna-yas, voilà, yettili ɣer et tout. Donc, le producteur, yenna-yi-d akka, nniɣ-as, vas-y, nniɣ-as, y a pas de problème, nniɣ-as, d nekkini ay jebden iman-iw. Nniɣ-as, fiḥel akk awal et tout ça. Donc, yenna-k, a weddi, axir ad teqqimem face à face, ad thedrem et tout ça. Nniɣ-as, écoute, déjà, llan akk ad yessiyin, nnan-as ad neqqim, ad nehder et tout ça, mais wagini ur yebɣi ara ad iqabel face à face, ur yesɛi ara udem-nni yettqabalen face à face. Donc, wikad yettqabalen face à face, d irgazen, irgazen-agi-ni, mačči daɣen tout le monde nezmer ad d-nini d argaz. Llan les mâles, llan yirgazen. Donc, yal yiwen yeẓra iman-is. Donc, nniɣ-as face à face, ha nekk ad k-d-inin fiḥel ma terẓeḍ aqerruy-ik, mais y a pas de problème. Nniɣ-as keččini xemmem ɣef yiman-ik, xemmem ɣef le spectacle-inek, y a pas de problème, nekkini je le comprends très bien, ulac aɣbel. Donc voilà. Donc, atan amek teḍra. Et donc, le sabotage-agi ur ẓriɣ ara exactement i wacu-t, ur ẓriɣ ara, donc, quel intérêt i nettemyewwat akkagini gar-aneɣ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli nekkini, j'ai rien contre toi, ur ẓriɣ ara qu'est-ce que t'as keččini contre moi. Ur ẓriɣ acu tesɛiḍ keččini d lkerh deg yidis-iw. Nniɣ-ak-d, c'est que ma yella j'ai défendu un artiste, ur ḥemmleɣ ara akk les artistes, ma yili wawal n ccwal gar-asen, et que y a des artistes daɣen, c'est que même ahat mi ara nnaɣen gar-asen, yecbeḥ même umennuɣ-nsen, ttnaɣen avec un langage poétique. I keččini tessexdameḍ un langage, c'est un langage de rue. Anda kra n lehdur mačči akk d amkan-nsen, nessen-ik akkagi si zik, anda thedreḍ déjà akken ad tregmeḍ une femme akkenni, tenniḍ-as amek akkenni, la coiffeuse, un truc du genre, tenniḍ-as Lǧbayliya. Lǧbayliya, Lǧbayliya, ilaq ad k-d-iniɣ belli nekkni d Iǧbayliyen, nekkini d mmi-s n udrar. Nekkini seg udrar n At Yiraten i d-ṣubbeɣ, donc d mmi-s n udrar, nekk d Aǧbayli, fier. Neẓra ara keččini d mmi-s n Bab Lwad, wlid lɛaṣima. Donc c'est pas pareil, mi tettwaliḍ belli adrar c'est un complexe. Yenna-yas Lewnis Ayt Mengellat, yenna-yas, lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar, d afrux kan ad as-semmin. Donc yal yiwen yeẓra iman-is d acu-t. Et donc nezmer ad k-nessemsex ula d nekkni uqbel, nezmer ad nehder fell-ak ayen n diri, tout ça, mais jamais, mais jamais, jamais. Et pourtant tewteḍ la chanson ar lqaɛa, et pourtant tewteḍ la culture-nneɣ ar lqaɛa, et pourtant le message n teqbaylit, tu l'as écrasé, anda teddmeḍ même tuɣac yesɛan le sens, terriḍ-t sans sens, bla yakk lqima. Ad nciter les exemples n Ccix Nurdin, taɣect n Aluḍ Trisiti, i terriḍ d Alu Trisiti. Ccix Nurdin yecna tizlit ɣef yimjuhad, ɣef la torture, amek tttorturin imjuhad zik-nni, et cetera. Yecna taɣect amek ttarran-asen une partie di le corps-nsen, bla ma kecmeɣ akk les détails. Donc ttarran-asen yimjuhad une partie di le corps-nsen daxel n waluḍ, syin umbeɛd sɛeddayen-asen trisiti akken ad ten-torturin. Donc keččini terriḍ-tt d Alu Trisiti. Alu Trisiti, ur ẓriɣ ara ma d Sonargaz umi tessawaleḍ. Je comprends pas. Et tella tezlit nniḍen daɣen, n winnat, n Brahim Izri, anda s-yeqqar d acu-yi, anda i yettnadi ad d-yehder ɣef laṣel-is. D acu-yi, ah, d acu-yi. Keččini terriḍ-tt LLA MH. Je comprends pas, ur ẓriɣ ara exactement le sens, neɣ d acu tebɣiḍ ad txemmeḍ. Et llan d'autres exemples, mais fiḥel ma nekcem di les détails, mais ukad-agi, c'était akken kan ad teẓreḍ belli ma yella ur d-nenṭiq ara, mačči axaṭer akka d wakka, neɣ axaṭer ma yella ur d-nenṭiq ara axaṭer nugad, neɣ, non, d aḥezzeb i nettḥezzib, d leḥya i nettsetḥi, et cetera. Et dagi aql-i dans le domaine professionnel, axaṭer lukan ad kecmeɣ la vie-inek personnelle, akken i txeddmeḍ keččini deffir weɛrur, aṭas n leḥwayeǧ ara d-iniɣ. Yerna nekk ur d-snulfuyeɣ ara, snulfuyeɣ ara ayen ur tesɛiḍ ara, mi ad d-hedreɣ ɣef wayen tesɛiḍ. Ad d-hedreɣ ɣef ilefḍan-ik. Donc ur nḥemmel ara, nḥemmel ara naweḍ. Ur d-rebban ara imawlan-iw amek ara ttawḍeɣ medden, mi rebban-iyi-d imawlan-iw daɣen amek ur ttaǧǧaɣ ara i medden yawḍen. Donc, ma ulac uɣilif, ddɣel-agi-ni, eǧǧ-it rrif. Nekkni ur nesɛi ara ddɣel. Nekkni jamais nedɣel. Ma yella nezmer ad d-nefk afud i walbeɛḍ, ad t-id-nefk, ma ur nezmir ara ad neqqim kan akkenni. Donc, nekkni nhedder-d kan ticki nesɛa d acu ara d-nini. Donc, tanemmirt-nwen. Wagini c'est un détail kan hedreɣ-d fell-as. Ya limer ad tili tegmat gar-aneɣ. Mais malheureusement, siwa taruẓi kan i yellan ces derniers temps. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, semmeḥet-iyi ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, tanemmirt.